there. Subscribe to my channel. Ah, lagu gambus, eh. Lagu gambus lai. Kalau lah ketua manyuruah, Pak Zul nyuruah awak lagu gambus tu, lagu gambus awak. Padonyo potong lonor awak. Yo, cek yo. Sebuah lagu yang patut menjadi renungan untuk kita. Judulnya Harta Dunia. Di dunia ini kita punya harta yang banyak, misalnya. Hidup kita baik, hidup kita sejahtera, harta kita banyak, maka Allah memerintahkan keluarkan zakatnya. Kemudian, kalau kita dalam keadaan hidup kita biasa-biasa saja atau di bawah garis kemiskinan, sabar, tabah, serahkan semua kepada Allah Azza wa Jalla. Sebuah lagu dari albumnya El Suraya Medan yang berjudul Harta Dunia dengan nada dasar F. Hidup di dunia Tuhan jadikan, ada yang susah, ada yang senang. Bagi yang tabah, Ia janjikan pintu akhirat aman dan tentram. Hidup di dunia Tuhan jadikan, ada yang susah, ada yang senang. Bagi yang tabah, Ia janjikan pintu akhirat aman dan tentram. Bila hidup sulit dan susah, serahkan diri pada Ilahi. Bila hidup sulit dan susah, serahkan diri pada Ilahi. Mengutuk nasib elok tak usah, sesali Tuhan jangan sekali. Mengutuk nasib elok tak usah, sesali Tuhan jangan sekali. Bila hidup senang dan mewah, syukurlah anda kepada Allah. Bila hidup senang dan mewah, agar tidak jadi kutukan. Harta itu barang amanah, zakatnya wajib Tuhan berikan. Hendaklah ia menjadi rahmat, bukannya laknat yang mengerikan. Harta itu barang amanah, zakatnya wajib Tuhan berikan. Hendaklah ia menjadi rahmat, bukannya laknat yang mengerikan. nasib elok tak usah sesali Tuhan, jangan sekali mengutuk nasib elok tak usah sesali Tuhan, jangan sekali. Bila hidup senang dan mewah, syukurlah anda kepada Allah. Di jalan Allah, agar tidak jadi kutukan. Harta itu barang amanah, zakatnya wajib Tuhan berikan. Hendaklah ia menjadi rahmat, bukannya laknat yang diturunkan. Harta itu barang amanah, zakatnya wajib Tuhan berikan. Hendaklah ia menjadi rahmat, bukannya laknat yang mengerikan. Hei! Panek. Ado nan sakik? Ado nan damam? Panek-panek? Bu, lai sehat-sehat saja? Oh, iyo, ado taraso. Ubek diminum pagi patang, sakik dado, sakik pinggang, panek-panek taraso sanang, kok ubek si daun kacang. Ha! Ubek si daun kacang, buek pagi dijua patang, manggaleh jo hati riang, abih ubek denai pulang. Kok ubek ramuan kuno, tanamo sajak dahulunyo, daun kacang jo daun banto, tamulawak masuak juo. Musik! Kito mulai lambek-lambek yo, bapak, ibu, teman, saudara, nan jauah mandakek, nan dakek marapek yo. Lai nan mangatokan panek-panek, ngilu-ngilu dalam tulang yo, rematik, encok masuak angin, duduak aduah, tagak tagaduah, minumlah ubek si daun kacang yo. Nah, lai nan mangatokan mato kabua, mato baraia, artinyo hormon-hormon dalam tubuah kito mulai kurang, maka minumlah ubek si daun kacang yo. Bara balinyo anak mudo, ambo indak ka mancari pitih, indak ka mancari kayo, yo, tatapi untuak mintuo, untuak mamak, etek, kamanakan nan ado di kampuang, untuak ampek urang sajo yo. Ha, ubek ndak banyak lai. Kapatang ko di Palembang, Jambi, Jakarta, Bengkulu bagai, ambo jua 5.000 saboto ko yo. Ha, dek tapi kini namonyo pulang kampuang, untuak urang kampuang ambo. Sakali-sakali ambo pulang, untuak ampek urang sajo, mambali saboto kanai 3.000, mambali duo boto dapek 5.000 yo. Ha, kok dek apak-apak, bara banalah ka labiah-labiah bali rokok, ka labiah-labiah bali tambakau. Jago kesehatan dotor yo. Ha, minum ubek si daun kacang yo. Yo cuman surang sajo indak buliah maminum ubek ko. Parampuan hamil sadang manganduang, ayo ndak buliah maminumnyo. Baa mangko baitu anak mudo? 3 bulan ka ateh, cacek lahianyo salamo iduik, 3 bulan ka bawah, maluncua baliak jadi aia yo. Ha, tapi kok lai nan mangatokan, buang kotor ndak lanca, men indak taratur, ha, minumlah ubek si daun kacang yo. Ha, jadi, kok lai ado nan paralu, ambo bagikan sabanta, kalau indak ambo ka batutuik. Tarimo kasih bagi nan lah mambali, juo tarimo kasih bagi nan alun mambali. Ha, tolong diagiah Pak tu ciek yo. Ha, jan barabuik Pak yo. Nan ubek indak banyak lai yo. Untuak ampek urang sajo yo. Ha, baliakkan pitihnyo yo. Ha, tu nyo. Nan lai mangarati, nyo bali ubek. Nan ndak mangarati, ndak paduli nyo. Tukang ubek di kaki limo ko gadang ota keceknyo. Ha, itu kan keceknyo. Nah, sabananyo ambo ndak gadang ota doh. Yo, tapi kok ado nan mangatokan, ngilu-ngilu dalam tulangnyo, panek-paneknyo, uah kanai jumbalang mah kecek urang kampuang. Ah, minumlah ubek sadaun kacang yo. Ado lo nan mangecekan, "Oh, anak mudo, laki ambo lah 5 bulan ndak pulang-pulang. Ai, ndak talok di ubek daun kacang tu doh. Cari nyo sampai dapek yo." Ah, jadi, kalau ado nan paralu, tarimo kasih lah bagi nan lah mambali. Ko kawan ka manggaleh lo di balakang. Ah, sasudah ko kami baganti-ganti manggaleh mah. Ah, diagiah wakatu 2 jam sorang. Kini ari lah jam 2.30 yo. Ambo ka batutuik. Tarimo kasih bagi nan lah mambali, juo tarimo kasih bagi nan alun mambali yo. Balian pitih Uda ko. Ubek si daun kacang. Kok ubek si daun kacang, dibuek pagi dijua patang, manggaleh jo hati riang, abih ubek denai pulang. Kok ubek ramuan kuno, tanamo sajak dahulunyo, daun kacang jo daun banto, tamulawak masuak juo. Hei. Ado juo nan paralu lai, ambo bagian sabanta. Kalau indak, ambo ka batutuik. Alah, tolong, Uda di balakang yo. Tolong ambiakan untuak duo urang lai yo. Malakik wakatu abih. Ubek diminum pagi patang, sakik dado, sakik pinggang, panek-panek taraso sanang, kok ubek si daun kacang. Kok ubek si daun kacang, dijua di kampuang Cino, nan manggaleh pakai jambang, sayang saketek botak kapalonyo. Terima kasih, terima kasih. Khamsyah, khamsyah, hanya.